Iawn da bawb, a croeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar TGAU Mathemateg uwch ac yn cael ei gyflwyno gan Dr Chris Nettle o Ysgol Gymraeg Ystafell Bro Dur. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Dr Nettle yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol i chi. Os oes gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, Q&A, ac fe wnawn ni'n gorau i ateb eich cwestiynau. Byddai'n rhoi dolen yn yr adran cwestiwn ac ateb, ac os ydych chi'n hapus i adael eich enw a'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi er mwyn rhoi gwybod i chi am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch glicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Felly, dyna ni. Diolch yn fawr, Dr Nettle, draw atoch chi. Grêt. Mae'r sesiwn heddi yn ffocysu ar hyd ac arwynebedd sector sydd yn topic o Mathemateg Haen Uwch. Yn ystod y sesiwn heddi, bydd ni'n dechrau bant gyda atgof bach o diffiniadau rannau'r cylch a sut maen nhw'n arwain i ni ddeall beth yw hyd arc, beth yw segment o gylch, sut i gyfrifo arwynebedd sector, a wedyn gobeithio bydd digon o amser gyda ni i edrych ar lot o gwestiynau cyn papurau, i really tynnu popeth ni wedi dysgu i weld sut i cael y marciau gorau. So i ddechrau, mae cylch siap fel hyn. Os ni moyn edrych ar segment, mae segment yw llinell sydd yn rannu cylch mewn i dau ran. A dyna beth ni'n galw'r segment. Mae un hanner yn fwy na'r llall, ac yn yr un modd, os mae segment yn croesi'r pwynt yn y canol, enghraifft o D i C, wedyn bydd arwynebedd y dau siap, y dau segment, yn yr un maint. A mae hwn yn digwydd gyda unrhyw segment sydd yn croesi'r pwynt yn y canol. A ni'n galw'r llinell sydd yn croesi'r pwynt yn y canol, y diameter, ac unrhyw llinell sydd yn croesi'r pwynt, ni'n galw'r hyd o'r ffin y cylch i'r canol yw'r radius. So pethau ni wedi gweld o blaen yw segment, radius a diameter. Ond ni'n gallu defnyddio hwn i feddwl am pethau arall, enghraifft cylchedd. Dylech chi wedi gweld cylchedd o blaen, ond un o'r pethau sylfaenol sydd yn bwysig i ni. A mae cylchedd yw'r holl pellter o amgylch cylch. Enghraifft ar y chwith, os mae cylch gennym ni, ble mae'r radius yn 9 cm, mae'r cylchedd y cylch yn 2 llosi y pi llosi y r, neu pi llosi gyda'r diameter, ac felly bydd cylchedd y cylch yn 56.52 cm. So cylchedd y cylch yw rhywbeth ni wedi gweld o blaen, ac dim ond y hyd o amgylch y cylch yw'r cylchedd, ac mae hyn yn perthyn i arc, neu ni'n dweud bod arc yn perthyn i cylchedd, oherwydd mae arc yw'r hyd sy'n cael ei creu gan segment. Enghraifft, mae'r segment yn cael ei torri, a mae'r arc, hyd yr arc, yw'r pellter o A i B, ac bydd arc bach ac arc mawr gen ni, ac bydd y ddau nhw yn adio lan cyfateb i fod yn werth y cylchedd y cylch. So rhywbeth i ystyried a cofio yw bod cylchedd ac arc yn tebyg iawn. Os ni'n ffocysu mwy ar arc, beth ni'n gweld yw mae arc yn pi llosi gyda diameter, ond yw'r ongl rannu gyda 360. Felly, os ni'n edrych ar y cylchedd, mae'r cylchedd yw'r holl ffordd rownd cylch, ac felly mae hyd arc am cylch cyfan yn union yr un peth â'r cylchedd, oherwydd bydd 360 rannu gyda 360 yn hafel i 1, felly mae hyd arc am cylch llawn yn cylchedd y cylch.
So dyna pam y werth cofio bod cylchedd y cylch a'r arc yn tebyg iawn. Nawr, os ni'n edrych ar fraction o'r gylchedd, enghraifft theta, ni'n gallu dweud bod hyd yr arc yn cylchedd y cylch lluosi gyda'r fraction allan o'r cylch cyfan. A ni'n gwybod bod cylch cyfan yn cyfateb i 360 gradd. Felly, os ni'n rannu'r theta efo 360, bydd gen ni'r fraction o'r cylch cyfan, a mae'r cylch cyfan yn cyfateb i'r cylchedd y cylch. Os ni'n edrych ar enghraifft bach nawr, trwy cofio bod hyd arc yw'r fraction o'r cylch, ni'n gallu edrych ar cwestiwn canlynol. Mae cod a b yn cynnal ongl o 20 gradd ar ganol cylch sydd gyda radius o 7 cm. Oes modd i ni gyfrifo'r hyd yr arc. Wel, cofiwch bod hyd arc yn theta rannu gyda 360, lluosi gyda pi, lluosi gyda diameter. So os ni'n edrych ar wybodaeth canlynol, mae'r theta ongl yn 20, ac mae'n amlwg bod y diagram nid i raddfa o gwbl. Ac mae'r diameter yn werth 2 lluosi gyda'r radius. Nid 7 cm, ond 14. Ac os ni'n mewnbynnu'r holl wybodaeth hyn, sef 20 rannu gyda 360, lluosi gyda pi, lluosi gyda'r diameter, bydd ateb o 2.44 gen ni. Ac os ni'n cofio nawr hyd arc, mae hyd yn mesuriad un dimension, felly bydd 2.44 cm yn gywir am y cwestiwn hyn. So ni'n hapus nawr gyda'r syniad o cylchedd, a sut mae'r cylchedd yn gadael ni datrys hyd arc. Yn yr un modd â cylchedd yn perthyn i hyd arc, mae arwynebedd yn cysylltiedig gyda'r sector. So i ddechrau, ni'n edrych ar arwynebedd, ac atgof am arwynebedd cylch yw eto ni'n defnyddio'r radius, so yn yr enghraifft canlynol 9 cm. Mae'r hafaliad am arwynebedd yn pi lluosi gyda'r radius wedi ei sgwario. Felly, mae pi lluosi gyda 9 wedi sgwario yn cyfateb i 254.34 cm wedi sgwario. So mae hwn yn cyfri am y cylch cyfan, am yr holl ffordd o amgylch y cylch. Ond mae sector yn tebyg i hyd arc, ond mae sector yw'r arwynebedd sydd wedi cael ei torri gan yr hyd arc. A ni'n weithiau yn meddwl amdano fe fel darn o cacen sydd wedi cael ei torri allan. So eto mae cwestiwn yn gallu gofyn i ni i ddarganfod y sector lleiaf neu'r sector mwyaf, ac trwy cofio bod arwynebedd cylch cyfan yn perthyn i sector, mae cwestiynau fel hyn yn gallu mynd yn syml. Oherwydd os ni'n cyfrifo'r holl arwynebedd, neu chi gweithio nôl i gyfrifo'r sector bach. So yn yr un modd, mae hyd arc yn fraction o'r cylch, mae'r arc yn mynd rownd. Mae arwynebedd a sector yn tebyg oherwydd mae sector yn arwynebedd y cylch, ond lluosi gyda'r fraction o'r cylch sy'n cael ei torri gan y sector. So mae'n nice i roi hwn mewn i cwestiwn bach i cael go. Os ni'n edrych ar ail ran o'r cwestiwn ni wedi bod yn gweithio arno, ran B, yw'r un triongl eto, ond tro hyn cyfrifwch yr arwynebedd y sector bach, ac mae rhaid ni cofio nawr arwynebedd y sector yn defnyddio arwynebedd cylch, sef pi lluosi gyda'r radius wedi sgwario, ond mae rhaid ni datrys y fraction o'r cylch sydd wedi cael ei agor gan y hyd yr arc. Felly mae'r ongl yn 20 rannu gyda 360, lluosi gyda pi, lluosi gyda 7 wedi sgwario. Sicrhau bod chi'n deall gwahaniaeth rhwng y radius a'r diameter yn y cwestiynau.
ac bydd ateb o 8.55 cm wedi sgwario yn cyfateb i'r arwynebedd y sector bach. So, yn y sesiwn heddi, ni wedi gweld hyd arc ac arwynebedd sector, a nawr mae'n nice i ni weld un cwestiwn sy'n gofyn i cyfrifo'r hyd arc lleiaf, hyd arc fwyaf ac arwynebedd y sector lleiaf ac arwynebedd y sector fwyaf. So os ni'n edrych nawr, cwestiwn A a C, hyd arc leiaf ac hyd arc fwyaf. Bydd hyd arc lleiaf yw'r pellter bach rhwng A a B. Bydd hyd fwyaf, y hyd arc fwyaf yw'r pellter o A i B y ffordd hyraf o amgylch. Bydd B ac Ech yn tebyg iawn. Mae'r arwynebedd y sector leiaf yw'r triongl bach tu fewn i'r cylch, ac bydd Ech yn arwynebedd y sector mwyaf sef y darn fwyaf sydd ar ôl. So os chi'n gwylio'r sesiwn carlam heddiw nid yn fyw, cyfle i chi gwasgu pause a gweithio trwy'r cwestiwn a wedyn dod nôl i weld os mae ateb chi'n gywir. Great. So, ran A, os ni'n edrych ar ran A, ni'n gallu defnyddio'r hyfaliad neu'r fformula yn syth, sef theta rannu gyda'r 360, lluosog gyda pi, lluosog gyda diameter, ac bydd cwestiwn fel hyn yn nice os ni'n cofio bod y 5 cm yn cyfateb i 5 am y radius, felly bydd angen dwblu i gyfrifo'r holl diameter, ac mae'r ongl o 70 yw'r ongl am yr arc. Wedyn bydd ateb o 6.1 cm yn cyfateb i hyd yr arc leiaf. Ran B yn gofyn i nawr cyfrifo'r arwynebedd y sector lleiaf. So eto, defnyddiwch y fformula yn bwysig i ni fan hyn, oherwydd mae'r fformula yn theta rannu gyda 360, ond lluosi gyda arwynebedd cylch. Ac felly, mewn bynnu'r rifau amlwg, sef yr ongl, lluosi gyda pi, lluosi gyda 5 wedi sgwario, ac bydd arwynebedd o 15.27 cm yn gywir. Am y ddau ran olaf, mae mwy nag un ffordd o ateb y gwestiwn. Oherwydd yn ran A, ni wedi cael ateb yn barod am yr arc lleiaf, ac felly, os ni'n cyfrifo'r cylchedd cyfan, mae modd tynnu'r arc lleiaf i ffwrdd o'r holl cylchedd i cael ateb am yr arc mwyaf. Ac yn yr un modd am y cwestiwn Ech, os ni'n cyfrifo'r arwynebedd yr holl triongl, ac ni newydd cyfrifo'r arwynebedd y sector bach, os ni'n tynnu'r ddau ateb, byddai'n gadael arwynebedd y sector mwyaf. Ond am heddi, ni'n mynd i gweithio ymlaen trwy defnyddio'r hyfaliad am arc. Ond rhaid i chi fod yn ofalus oherwydd mae'r ongl ddim yn 70, cos mae ongl 70 yn cyfateb i'r arc lleiaf. Felly, i cael yr ateb am yr ongl mwyaf, bydd rhaid angen cymryd 70 i ffwrdd o 360, ac bydd hwn yn cyfateb i 290. Ac eto, lluosi gyda'r cylchedd, sef pi lluosi gyda 10 oherwydd 5 wedi dwblu. Ac bydd hyd yr arc yn cyfateb i 25.3. Ac os o'n i mewn gwirio ein ateb, bydd modd adio'r 25.3, sef yr arc lleiaf, ac os ni'n adio fe gyda'r arc lleiaf o 6.1, bydd hwn yn cyfateb i'r cylchedd y cylch, sydd yn cyfateb i pi lluosi gyda'r diameter. Cwestiwn olaf, os ni'n edrych nawr, mae'r modd i ni cyfrifo'r arwynebedd sector fwyaf,
Yn yr un modd, ni'n defnyddio'r hyfaliad eto. Tro hyn, ni'n cyfarwydd gyda defnyddio'r 290 oherwydd ni'n tynnu'r 360 gan 70 i roi ongl o 290 am yr holl ongl right round. Ni'n llosi hwn gyda pi, llosi gyda'r radios wedi sgwario, ac bydd arwynebedd o 63.27 cm wedi sgwario yn gywir. Felly, yn y sesiwn heddi, ni wedi gweithio trwy'r diffiniadau rannau'r cylch. Gobeithio ni wedi dechrau bant gyda pethau syml, enghraifft segment, sector, cylchedd, arwynebedd. Ni wedyn wedi symud ymlaen, ni wedi edrych ar y hyfaliad am hyd arc, a beth ni wedi sylweddoli yw mae hyd arc yn tebyg i'r cylchedd, ond mae yna ffracsiwn o'r 360 yn bwysig iawn. Wedyn ni hefyd wedi gweld diffiniad am y segment, sef llinell sydd yn torri cylch mewn i ddau ran gyda arwynebedd fwyaf ac arwynebedd lleiaf, sydd yn gadael ni cyfrifo arwynebedd sector. Beth ni newydd gweld yw mae cwestiynau yn diddorol oherwydd ni'n defnyddio'r arwynebedd am cylch, ond mae rhaid eto cofio bod arwynebedd sector yn defnyddio'r ffracsiwn o'r 360. Am y hanner awr olaf o'r sesiwn, ni'n mynd i dechrau edrych ar cwestiynau arholiad. So, cwestiwn gyntaf, ni nawr yn mynd i edrych ar cwestiwn sydd yn tymor bach gwahanol. So, mae pob cwestiwn yn gweddill y cyflwyniad yn gwahanol i'r pethau sylfaenol. Mae'n sicrhau bod chi'n gweld sut maen nhw'n gwahaniaethu cwestiynau mwyn helpu chi gorau gallu. So, fan hyn, beth ni'n gweld yw, mae yna segment bach rhwng A, O a B. A beth mae hwn yn golygu yw nid sector yw beth ni'n edrych arno, ni'n chwilio am y sector lleiaf. So does dim modd i ni cyfrifo'r segment lleiaf yn syml. Ond beth ni newydd gweld yw, ni wedi gweld hyfaliad a fformula sydd yn gadael ni cyfrifo'r arwynebedd sector. Ac mae'r arwynebedd sector yn tebyg iawn i holl arwynebedd heblaw am y triongl ychwanegol hyn. Felly, ffordd da o ateb cwestiynau fel hyn yw sylweddoli mae'r cwestiwn yn gofyn i ni cyfrifo'r arwynebedd y segment bach hyn, ond os ni yn gyntaf yn cyfrifo'r arwynebedd yr holl sector ac hefyd cyfrifo'r arwynebedd y triongl, mae modd tynnu'r ddau i ffwrdd o'i gilydd ac beth bydd yr rôl yw bydd ateb ni yn cyfateb i'r segment lleiaf. So i ddechrau, os ni'n deall beth mae rhaid ni'n wneud, ni gallu gweld bod mwy nag un step. Mae arwynebedd sector gennym ni, sef theta rannu gyda 360 llosi gyda'r cylchedd, ond hefyd mae'n holl bwysig cofio bod triongl hefyd yn gallu cael ei ddatrys trwy sylweddoli bod ni'n gallu defnyddio'r reolau sin, reolau cos ac arwynebedd triongl. Felly, i ddechrau'r cwestiwn, os ni'n labelu'r triongl bod 7 cm o O i B, oherwydd mae hyn yn cyfateb i'r radios, bydd y pellter o O i A hefyd yn 7 cm. Felly, ni'n rhoi mewn y arwynebedd y sector, sef 20 rannu gyda 360 llosi gyda'r arwynebedd y cylch, ac ni'n gobeithio tynnu'r arwynebedd y triongl, sef B llosi gyda C, llosi gyda sin i'r ongl, ond ni'n eitha ffodus oherwydd mae hwn yn cwestiwn cylch, ble mae'r radios a mae'r hyd B ac mae hyd C hefyd i gyd yn 7 cm.
Felly ni mewnbynnu'r gwybodaeth am hyd y radiws ac hefyd B a C. A beth sydd gennym ni yw arwynebedd sector tynnu arwynebedd y triongl. Ac bydd ateb o 0.17 cm wedi sgwario yn gywir. Ond beth mae hwn yn dangos i ni yw bod cwestiynau gallu mynd fwy cymhleth na jyst defnyddio'r fformula mewn un ffurf. Beth mae rhaid ni wneud yw ystyried bod y cwestiwn, yn enwedig os mae'r cwestiwn yn un o'r cwestiynau gyda mwyaf o marciau neu un o'r cwestiynau ar diwedd y papur, nid jyst defnyddiwch arwynebedd segment neu sector, mae rhaid i ni wneud pethau ychwanegol. Felly, cwestiwn arall yn tebyg ble does dim modd jyst defnyddio'r fformula fel mae. Fan hyn mae 4 ran i'r cwestiwn, a beth ni'n mynd i wneud yw gweithio nôl. A mae cwestiwn hwn yn enghraifft da oherwydd nid ffordd syml, ond jyst trwy dilyn y patrwm yn y cwestiwn i ni gael ateb gywir. So i ddechrau, mae cwestiwn A yn gofyn i ni datrys beth yw radiws y cylch, ond yr unig gwybodaeth sydd gennym ni yw hyd yr arc lleiaf ac hyd yr arc fwyaf. So i ddechrau, ni gallu meddwl i pob diffiniad ni wedi gweld ar dechrau'r sesiwn heddiw. Y diffiniad gyntaf ni wedi gweld yw cylchedd cylch, sef yr holl pellter o amgylch y cylch. Felly, os ni'n ystyried hyn, mae cylchedd y cylch yn 2 lluosog gyda pi lluosog gyda radiws, neu pi lluosog gyda'r diameter. Ac mae'r gwybodaeth sydd gennym ni yn cyfateb i'r arc lleiaf ac arc fwyaf. So os ni'n adio'r ddau arc, bydd hwn yn cyfateb i'r holl cylchedd, sydd yn hafel i 2 lluosog gyda pi lluosog gyda'r radiws. Felly mae 16 yn hafel i'r hyfaliad neu fformula am cylchedd, ac felly beth ni'n gallu gweld yw bod un peth ar goll fan hyn, sef radiws, a ni'n gallu aildrefnu'r hyfaliad i cael ateb o radiws yn hafel i 16 rannu gyda 2 lluosog gyda pi, ac felly mae'r cwestiwn yma yn gadael ni datrys y radiws trwy defnyddio gwybodaeth am arc lleiaf ac arc fwyaf. So ni'n gweld bod modd gweithio nôl ac nid jyst defnyddio'r hyfaliad neu'r fformula sydd gennym ni. So ran A, eitha nice, mae radiws o 2.55 cm. So nawr ni allu labelu yn y diagram os mae'n helpu o 2.55 cm a symud ymlaen i ran B. Beth yw maint yw yr ongl ac gynhelir gan yr arc lleiaf P i Q. So beth yw'r ongl theta? Ac i ddechrau, ni newydd defnyddio'r arc lleiaf ac arc fwyaf i ddatrys cylchedd a gweithio nôl i cael radiws. Efallai bydd angen defnyddio'r radiws o 2.55 neu'r holl diameter, sef dwbl 2.55. So i ddechrau, rhowch lawr yr fformula am hyd arc a gweld beth sydd gennym ni. Os yn edrych ar y diagram, mae'r hyd arc yn cyfateb i 3.6 cm. Mae diameter yn cyfateb i'r radiws lluosog gyda 2, ac felly beth ni'n gweld yw os ni'n mewnbynnu'r rifau sydd gennym ni, bydd un peth ar goll eto, sef theta. Mae modd aildrefnu mwyn datrys gwerth yr ongl. A beth ni'n gweld yw sicrhau bod chi'n aildrefnu'n gywir trwy symud y 360 i fyny ac ni'n rannu gyda'r pi lluosog gyda 5.1 ac mae'r ongl yn cyfateb i 80.9. Un o'r cwestiynau falle chi'n mynd i gofyn yw sut mae 5.1 yn diameter. Cofiwch bod hwn yn 2 lluosog gyda'r gwerth y radiws. So weithiau mae camgymeriadau yn codi oherwydd diameter a'r radiws. Os
os ni'n symud ymlaen i ran nesaf y cwestiwn, sef beth yw hyd P i Q. Beth ni'n gweld yw mae lot o wybodaeth gennym ni, ond tro hyn, efallai does dim modd i ddefnyddio hyd arc neu arwynebedd sector, ac nawr ni'n dechrau gweld patrwm. Mae'r patrwm yw, mewn arholiadau, mae lot o'r cwestiynau sydd yn gofyn am arc neu arwynebedd sector yn defnyddio trionglau. So mae'n bwysig bod ni'n gweld y sgil o cyfrifo'r hyd neu cyfrifo'r arwynebedd triongl yn codi nifer o weithiau. Ond os mae hyn yn godi, un o'r pethau defnyddiol yw lot o'r amser mae'r hyd, y ddwy ochr y triongl, yn hafal oherwydd radius ydyn nhw, ac mae radius yr un peth o holl ffordd rhwng y triongl. Felly, o beth ni'n gweld yw mae B a C gennym ni, felly ni'n defnyddio real cos i ddatrys gwerth y hyd rhwng P i Q. Felly mewn bynnu'r gwybodaeth perthnasol, sef radius o 2.55 wedi sgwario yn dwywaith, ac ni'n tynnu 2 lluosi gyda B, lluosi gyda C, lluosi gyda'r ongl. So mae'n bwysig bod ni'n wneud y cwestiwn yn y trefn gywir mae'n defnyddio'r ongl o 80.9. Felly bydd yr ateb yn 10.99, ond mae hwn yn cyfateb i P lluosi gyda P i Q wedi sgwario. Felly, i cael yr ateb gywir, mae rhaid i ni cofio i ail-istraddu'n ateb i cael 3.31 centimetr. So mae hyd rhwng P i Q yn cwestiwn sydd yn gofyn i defnyddio reolau am triongl ac nid just hyd arc ac hyd arwynebedd. Ac mae'r rhan olaf y cwestiwn, gobeithio bod chi'n gweld y patrwm nawr, yw ni wedi gweithio'r holl ffordd lan, ni wedi datrys y ongl, y radius, ni wedi defnyddio'r cylchedd, ni wedi gyfrifo'r hyd rhwng P i Q, ac nawr mae'r rhan olaf yw i cyfrifo'r arwynebedd y segment lleiaf, sydd yn tebyg iawn i'r cwestiwn ni'n gweld 10 munud yn ôl. Sef, cofiwch, ni ddim yn datrys y segment lleiaf trwy cyfrifo'r segment lleiaf, ni'n datrys e trwy'r cyfrifo'r arwynebedd ac tynnu i ffwrdd o'r arwynebedd y triongl. Felly, arwynebedd segment yw theta rannu gyda 360, so dyna'r ffracsiwn y cylch. Lluosi'r ffracsiwn gyda'r arwynebedd y cylch, sef pi lluosi gyda'r radius wedi sgwario, ac mae rhaid ni tynnu hyn i ffwrdd o'r arwynebedd y triongl, sef hanner B lluosi gyda C, lluosi gyda sain i'r ongl. A cofiwch, lot o'r amser mae'r radius yn cael ei ddefnyddio fel B a C. Ac os ni'n gwneud hwn yn gywir, bydd ateb o 1.38 centimetr wedi sgwario. Felly, beth ni wedi gweld nawr yw'r ni wedi codi hyder ni trwy ddefnyddio diffiniadau rannu'r cylch. Ni wedi edrych dros hafaliadau am hyd arc, a ni wedi gweld bod hyd arc yn ffracsiwn o'r holl ongl o 360 lluosi gyda'r cylchedd. Ni wedi gweld bod arwynebedd sector yn tebyg iawn i arwynebedd cylch, ond mae yna ffactor o'r ongl a'r ffracsiwn o'r ongl o 360 eto. A ni wedi edrych ar 2 cwestiwn dwi wedi tynnu allan o arholiadau i ddangos i chi, nid jyst defnyddio'r fformula am hyd arc arwynebedd sector yn bwysig, ond hefyd i weithio nôl mwyn sicrhau bod ni'n deall bod mae 2 ffordd o ddefnyddio fe, ac hefyd bod weithiau mae lot o
cymysgedd o arwynebedd, triongl a cylch yn galluogi ni i ddatrys arwynebedd, sector neu segment. So, yn weddill y sesiwn, ni nawr yn mynd i arafu lawr trwy edrych ar cwpl o cwestiynau o papurau eitha diweddar a gweld rai nhw'n dechrau bant yn eitha hawdd ond yn dechrau mynd yn fwy cymhleth wrth i'r cwestiynau mynd. So, cwestiwn gyntaf yw mae pwyntiau ar gylch sydd â chanol O yw A a B. Ac cyfrifwch hyd yr arc A B sydd i'w weld isod. Felly mae'r cwestiwn hwn, gobeithio bod chi'n gweld, mae'r cwestiwn hyn yn eitha nice oherwydd mae'n gofyn i ni cyfrifo hyd yr arc. Felly, beth ni'n mynd i wneud yw ysgrifennu lawr bod arc yn ffracsiwn o theta o'r holl 360 a ni'n lluosi hyn gyda cylchedd y cylch, sef pi lluosi gyda'r diameter. Ac os ni'n mewnbynnu'r rhifau sydd gyda ni, ni'n gweld bod yr ongl yn 191. Rannu gyda 360 yn lluosi hyn gyda pi lluosi gyda nid 3.1 ond 6.2. Os chi ddim yn hapus gyda ysgrifennu lawr 3.1 yn haflu 6.2, croeso chi ysgrifennu lawr 2 lluosi gyda'r radiws ac yn y cwestiwn hyn, mae hyn yn cyfateb i 3.1. Wedyn, defnyddiwch cyfrifiannau chi i ddatrys gwerth yr arc a beth ydych chi'n cael yw ateb o 10.3 cm. Y cwestiwn nice, ble does dim lot o ail drefnu, yr unig peth mae'n rhaid chi'n wneud yw mewnbynnu'r rhifau penodol i cael ateb gywir. Cwestiwn nesaf, does dim lot mwy o waith i'r cwestiwn hyn, ond mae hwn yn tebyg i'r cwestiwn ni wedi gweld yn barod ble ni wedi datrys gwerth segment o arwynebedd dwy peth. Felly, os ni'n edrych yn y cwestiwn, mae AB yw diameter cylch, gyda canol O sydd gyda radiws OA o 4.2 cm. Sgwâr yw AB cyta, ac mae'n gofyn i ni i cyfrifwch arwynebedd yw'r rhanbarth sydd wedi tywychu. So, rhaid ni cyfrifo'r arwynebedd wedi tywychu. So, os ni'n meddwl nôl i'r cwestiwn ni wedi gweld yn barod, ble rhaid i ni o gylch ddatrys segment lleiaf trwy cyfrifo arwynebedd y sector, cyfrifo'r arwynebedd y triongl a tynnu'r ddau, ni'n gallu gwneud yr un peth fan hyn. Os ni'n datrys arwynebedd sgwâr ac ni'n datrys arwynebedd y sector, beth ni'n chi'n gwneud yw tynnu'r ddau i ffwrdd o'i gilydd ac beth bydd ar ôl yw'r arwynebedd y siap mae'r cwestiwn gofyn i ni wneud. Felly, dechrau bant gyda arwynebedd y cylch. So, os ni'n rhoi lawr A y cylch, beth ni'n chi'n gwneud yw gweld, mae mwy nag un ffordd o wneud hyn, ond ni'n gallu wneud arwynebedd sector, sef theta rannu gyda 360, lluosi gyda'r arwynebedd, sef pi radiws wedi sgwario. Ond, os chi'n gweld bod siap hyn yn hanner cylch, yn union hanner cylch, byddwch chi gweld bod modd i ni just haneri arwynebedd y cylch cyfan. Felly, pi lluosi gyda'r radiws, sef 4.2 wedi sgwario, ac rannu'r holl ateb gan 2. Felly, mae'r arwynebedd y cylch yn hafal i 27.7 cm wedi sgwario. Nawr, mae rhaid ni datrys arwynebedd y
sgwâr, a mae hwn yn cwestiwn neis oherwydd mae gwerth un ochr y sgwâr yn mynd i bod yn hafal i pob ochr. Felly os mae un ochr yn croesi trwy'r diameter, felly bydd arwynebedd yn hafal i'r diameter lluosog gyda'r diameter, sef y 4.2 lluosog gyda 2. Yn mynd i cyfateb i'r hyd o A i B. Felly bydd hyn yn cyfateb i 8.4. So 8.4 yn y hyd rhwng A a B. Yn ei lluosi hwn gyda B i C neu A i D, sydd yn union yr un faint, ac bydd arwynebedd ni yn cyfateb i 70.56 centimetr wedi sgwario, ac nawr mae ddwy arwynebedd gen i ni. Felly mae arwynebedd y rhanbarth yn hafal i arwynebedd y sgwâr tynnu arwynebedd y hanner cylch. Os ni'n tynnu'r ddau rhif, sef 70.56 tynnu 27.7, bydd ateb o 42.85 centimetr wedi sgwario yn gywir. So mae cwestiwn hwn yn tebyg i ddefnyddio ran cylch, ond ni hefyd nawr yn plethu mewn siap sgwâr. So yn Haen Uwch, mae'n bwysig bod chi'n cofio sut i ddatrys arwynebedd lot o siapau gwahanol, oherwydd weithiau mae'r sector yn cael ei tynnu mewn i'r siap, a chi gallu ddefnyddio'r arwynebedd y ddau i cael arwynebedd yn y cwestiwn. Cwestiwn nesaf yn werth 8 marc. So bydd cwestiwn fel hyn yn lot bell i mewn i'r papur, a beth ni'n gweld yw mae triongl yn cael rhan o'r cylch yn torri trwyddo fe. So mae cwestiwn yn dweud bod A, C, B yn sector cylch sydd gyda'r radiws x, so there's dim radiws, ond mae'r radiws gyda'r llythyren x, gyda'r canol A. So felly mae'r hyd o A i C yn cyfateb i'r radiws y cylch, fel sy'n dangos isod. Mae triongl wedyn o A i C i E gen i ni, ble mae'r onglau wedi cael ei roi yn y cwestiwn. Mae C i E i A yn hafal i 34, mae A i C i E yn hafal i 100, ac mae C i A i E yn hafal i 46. Ac hefyd mae un hyd gen i ni, sef rhwng C i E o 12 cm. Mae cwestiwn fel hyn yn gofyn i ni cyfrifwch arwynebedd y rhanbarth sydd wedi tywachu B i C i E. Felly, os ni'n dechrau gweld y patrwm o'r cwestiynau heddi, beth ni wedi gweld hyd at y cwestiwn hyn yw cwestiynau sy'n gofyn i ni i cyfrifo segment lleiaf, ble ni'n yn gyntaf cyfrifo y sector, ac yn ail ni wedi bod yn cyfrifo'r y triongl a tynnu'r ddau i adael y rhanbarth bach. Ni wedi gweld cwestiynau sydd yn plethu sgwâr gyda cylch, ble eto ni'n cyfrifo arwynebedd sylfaenol o sgwâr, cyfrifo arwynebedd o gylch trwy tynnu'r ddau. Ni'n gallu cael arwynebedd rhanbarth gwahanol. Felly, gobeithio bod chi'n gweld yn y cwestiwn hyn, ni'n mynd i wneud yr un peth eto. So i ddechrau, os ni'n cyfrifo arwynebedd y triongl C i B, os ni'n cyfrifo'r arwynebedd hyn, wedyn ni'n cyfrifo'r arwynebedd y sector, ni'n gallu tynnu'r ddau rhif i ffwrdd i adael y rhanbarth sydd wedi ei tywachu. Felly, i cael y holl wybodaeth, mae'n werth i ni
yn gyntaf, datrys beth yw gwerth x. Os ni'n gweld bod y 3 onglau wedi cael ei roi i ni, ac hefyd hyd un ochr. Gobeithio bod chi'n gweld bod modd defnyddio'r reolau triongl ac yn penodol y reolau sain fan hyn, ble mae x rannu gyda'r ongl cyferbyn, sain yr ongl cyferbyn o 34, a mynd i bod yn hafal i 12 cm rannu gyda'r sain yr ongl cyferbyn o 46. Felly, mae x yn hafal i 12 rannu gyda sain 46, lluosi gyda sain 34. Mae cwestiwn fel hyn yn rhoi ateb o 9.3 cm. Felly, gwerth x yw 9.3 cm. Nawr, gobeithio bod digon o wybodaeth gen ni i ddechrau. Os ni'n dechrau bant gyda'r arwynebedd y sector, sef y ffracsiwn o'r holl cylch o 360 ac defnyddiwch yr ongl cywir o 46 a ni lluosi hwn gyda'r cylchedd y cylch, sef pi lluosi gyda'r diameter. Felly bydd hyn yn cyfateb i 34.9 cm wedi sgwario. Felly, mae'n bwysig bod chi'n gofio bod arwynebedd yn pi lluosi gyda'r radiws wedi sgwario. Gobeithio bod yr unedau mewn unedau o centimetr wedi sgwario, so ni'n gallu gweld wedyn os chi wedi sgwario'r radiws. So, arwynebedd sector yn 34.9. Yr unig beth sydd ar ôl yw i gyfrifo'r arwynebedd y triongl. Ac yn y cwestiwn hyn, bydd arwynebedd y triongl, a arwynebedd ta. Mae rhaid i ni defnyddio fformula hanner ba, lluosi gyda c, ond sain yr ongl cyfateb. Ac os ni'n edrych, mae'r ddau ochr sydd gennym ni, am b c, mae'r ddau ochr yn unig yn 12 yn 9.3. Felly, yr unig ongl ni'n gallu defnyddio yw'r 100. Felly, mewn bannu'r gwybodaeth sydd gen ni yw hanner lluosi gyda 9.3, lluosi gyda 12, a lluosi gyda'r sain yr ongl o a, sef 100, ac beth bydd ateb yn 55.1 cm wedi sgwario. Nawr, i gyfrifo'r arwynebedd y ranba sydd wedi tywachu, beth ni'n gallu gwneud yw cymryd y 55.1, tynnu arwynebedd y sector o 34.9 ac bydd ateb o 55.1 tynnu 34.9 bydd ateb yn 20.2 cm wedi sgwario. Felly, os dwi'n gorffen ar y cwestiwn hyn, beth ni'n gallu gweld yw mae lot o cwestiynau sydd yn defnyddio hyd arc ac arwynebedd sector yn plethu mewn reolau triongl. Nid dros reolau triongl am arwynebedd, ond hefyd ni wedi gweld reolau sain heddi, plus reolau am arwynebedd. Felly, dyna'r diwedd y sesiwn. Diolch i bawb sydd wedi ymuno heddi a pob lwc. Diolch yn fawr, Dr Nettle. Wel, gobeithio bod sesiwn heddiw wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Dyna ddiwedd y sesiynau TGAU Mathemateg Haen Uwch am y tymor hwn. Pob lwc i bawb sy'n sefyll ar oliadau TGAU mis nesaf. A chofiwch y bydd sesiynau adolygu Carlam Cymru yn ôl y tymor nesaf. Felly, cadwch lygad ar wefan e-sgol i gael rhagor o wybodaeth am hynny maes o law.
Hwyl fawr.